thutha wa gukorwo aikarite gwake gwa kahinda riu Essy wawili ni arikitie kuhithuria riu Trizah ndari moko-ini make. Essy augite Trizah akoretwo atari gwake gwa kahinda riu ga thiku igiri riu no ni amwendithirie wega kuona ni marikanire ni akauma gwake akeikaria wona igongona ria rika niguo ahote kurera ciana ciake. Essy augite ndangirira ni kunyitirira Trizah ginya arerugamia o ringi akiongera riu ni muhonu na ena thiriti njega na Karangu. Ndeto iria ikorwo igitukinyira kwa ndagika ino ni ati thutha wa gukorwo aikarite gwake kwa ihinda riu Essy wawili ni arikitie kuhithuria riu Trizah ndari moko-ini make. Essy augite Trizah akoretwo atari gwake kwa ihinda ria thiku igiri riu no yamwendithiria wega wona ni marikanire ni akauma gwake akeikaria wona igongona ria rika niguo ahote kurera ciana ciake. Essy augite ndangirira ni kunyitirira Trizah ginya arerugamia ringi akiongera riu ni muhonu na ena thiriti njega na muthuri wake Karangu wa Muraya. Akenya mwena wa comment section no makorwo makiugo hari ta uyo akorirwo akiugo wari wa sukako wa mboka ilivana alhamdulillahi diasagire ona gathumuni kindu ingihoya Trizah njokire no maithori makwa ndo inyanya na ona kuri o uguo ndingiriganirwo ni uria Karangu Trizah ndugu yangu Kiswahili wewe na mundu gwitwo Paris Ngugi akauga emotional online battalion let me remind you no matter how sad and touching the story is dukana sokie guoko mohuko na mundu gwitwo Kremi ana akauga those who mind people's business hello let me be within by mine mchezo ya town hapa and unapologetically W White akawa Karangu tataisi na Trizah this was a deal well planned to con Kenyans na mtu akona guts kusema ati kwa ng'ombe harudi knowing very well it was a deal. I pity Trizah parents being brought in social platforms innocently knowing nothing at all kumbe behind the scene Kenyans walikuwa wamechorewa mchoro na the Kenyans should apologize to the second lady tonduma matusi yenye alitusiwa went group of schools where Kenya ukora na ngano cia maheni cia gwetha mbeca kwi muingi itithiraga na mundu gwitwo Njeri Mwangi akoga upuzi tu akoga tondo ni share pesa hakugaiwa mchezo ya town na Monica Peter kwa Karangu hupenda mchango sana na Wajiro Eunice kwa alafu mshinde mchangie bibi ya tajiri yangu kidogo huacha nichange yesemu na modogo to Wajikoje kwa no matter how touching the story is don't touch your wallet na Patrick Njoroge kwa aya medaga o udhokoma we call it a mission accomplished wajinga ndio wali wao na Maina Van Robina kwa it was a drama festival echoes of war na Caroline Kemani kwa sahi mfuko imejaa na Jiminansi kwa mikorado uthaka na hakirisi ya wa Kenya zuma ya New Eriko na mundu gwitwo Nyambu mama Kejoja kwa mundu ni mundu ni wa kuriganirwo ti uhoro nginya muhonokania ni nguko Karoge mwira kwa heri ndukarigithie murango ukiuma hota kubatara ugicoka ungrateful woman na Ankiga kwa mchezo ya Kanairo Money Talks na Erastus Kuria kwa mnaharibu dini ya Korino nyinyi toeni viremba mama keka mkae kama raia na Stera Destiny akoro akiandika na wanda tajiri alichanga ile nyingi na Sylvia Shicks akauga goko online ona mundu agioka akimiraga na gikokora ndigeruta ona thumuni na David Rashford akawa hili kuwa kipindi na Paris kama ndaka mchezo ya town na John Karanja kwa mchezo gatao ni ate Ndeto iria ikorwo tukinyira kwa ndagika ino ni ate thutha wa gukorwo aikarite gwake kwa ihinda riu Essy wawili yarikitie kuhithuria riu Trizah ndari moko-ini make Essy augite Trizah akoretwo atari gwake kwa ihinda riu ria thiku igiri no ni amwendithirie wega wona ni marikanire ni akauma gwake arikiriki igongona ria rika ahote kurera ciana ciake. Essy augite ndagirire ka ndangirira ni kunyitirira Trizah ginya arerugamia ringi akiongera riu ni muhonu na ena thiriti njega na muthuri wake Karangu wa Muraya. Gukuru kwa Mwangi wa Mohoro ni no nguhoya na gitio kinene witikire tafadhali gukoge subscribe thini wa channel ino yitu nigetha ukamukagira mohoro kiro wa mbere hindi ciothe ria tugikorwo tugikira mohoro maria maraikorwo magikunuka guku thini wa nenda ciitu cio kinyaniria mwena wa TikTok wagakorwo gitufollow Mwangi wa Mohoro wagakorwo gicomment wagakorwo gishare nigetha tugakorwo tuikinya rimwe mbere hindi ciothe rira twagikorwo tugikira maria maraikorwo magikunuka guku thini wa mitandao. Njitagwo Mwangi wa Mohoro na hindi ciothe tukaga ni thayo.